gong, siec hnoi hnoi ninh dingh gong hitv kuonx, liuz heuc mbuo yaac dingh gong hitv kuonx. Heuc Apc^laa^ham mbuo, ninh mbuo ngongh maaz, lorh maaz zuqc tor dorx yaac zuqc dingh nzengc. Heuc ninh nyei nouh gauv nouh beiz yaac zuqc dingh nzengc. Liuz ceng Tin-Hungh, liemh ngongh maaz dingh nzengc, mv duqv tor dorx. Hnangv naaiv nor mbuo hiuv duqv norm hnoi naaiv se za'gengh longx, za'gengh hlo nyei oc. Za'gengh hlo baengh orn nyei hnoi, hitv kuonx nyei hnoi. Mv gunv mbuo oix bieqc lomc mv baac mbuo mv norm hnoi naaiv mbuo mv gaengh bieqc oc. Mv gunv mbuo oix mingh wuov deix zoux gong mv baac mbuo mv norm hnoi mbuo mv gaengh yiem wuov deix aqv. Mbuo zuqc yiem biauv. Se gorngv mbuo mingh yiem wuov deix nor hnangv wuov deix dauh m'sieqv dorn oc, maaih dauh morc maeqc, maaih dauh yiem wuov deix. Liuz ninh dorh dauh mingh liouh dauh. Mv deix dauh m'sieqv dorn haaix dauh duqv mingh? Taux Yesu daaih nyei hnoi oc, dongh wuov yiem ndeic dauh ninh za'naaic yiem ndeic nyei oc. Yiem biauv dauh, morc maeqc dauh. Morc maeqc maaih ninh yiem biauv nyei nyungc wuov, ninh duqv mingh, duqv caux Yesu mingh. Laengz zingh Tin-Hungh oc, naaiv bun mbuo juangc jienv aengx doqc hoqc mbuo nyei Ging-Sou, muangx mbuo nyei doz nyei waac. Mbuo ih hnoi nyei waac, Ging-Sou nyei waac se ndau wuov, hiuv duqv mbuo dorh daaih mangc taux mv norm leiz-baaix oc, gorngv taux mbuo ndau wuov zunh doz nyei waac se dongh wuov bun mbuo hiuv taux haaix nyungc jauv, mingh haaix bung nyei ndau, mingh haaix bung ndau, gorngv taux haaix nyungc eix leiz. Naaiv yie bun mbuo mangc taux ih hnoi se gorngv ndau wuov sienx fim caux Tin-Hungh jaa-ndaangc mbuox. Faith and the warning of God. Janx waac gorngv, mbuo mienh waac gorngv sienx fim caux Tin-Hungh jaa-ndaangc mbuox. Tin-Hungh jaa-ndaangc mbuox naaic haaix nyungc? Se mbuox taux mbuo loz-hnoi Tin-Hungh jaa-ndaangc mbuox baamh mienh, mbuox yietc dauh ninh nyei, muangx ninh nyei waac, sienx longx ninh nyei mienh. Ndau wuov Noyaa, Noyaa, Noyaa mbuo hiuv duqv nyei oc. Mbuo hiuv duqv deix, mbuo hiuv nyei, mv baac mbuo mv gaengh hiuv duqv deix. Mbuo hiuv duqv ninh zoux nyungc. Heuc Noyaa oc, jaa-ndaangc mbuox heuc ninh gapv taux nzangv. Liuz, baamh mienh gorngv, laangz zaangc mienh gorngv jatv ninh oc, gorngv naaic dauh lov nzangv lorqc, la'guaih, wuov, nqaai gorngv hnoi la'guaih gapv nzangv oc, la'guaih gapv nzangv. Noyaa mv nzangv fai? Se hnangv nor oc. Mv baac mbuo oix mangc taux naaiv Tin-Hungh jaa-ndaangc mbuox. Nzang nyei lorqc, Noyaa nzang nyei, muangx jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Liuz, setv mueiz taux setv mueiz ziangh hoc hnangv nor, dongh wuov gorngv Noyaa mv nzang wuov deix aqv, mv maaih oc, mv maaih dauh duqv maengc cuotv aqv. Mv baac Noyaa muangx jienv Tin-Hungh nyei waac aqv, duqv maengc cuotv, caux jienv ninh hmuangv doic, caux jienv saeng-kuv, Tin-Hungh zeix deix nyei nyungc-nyungc, yietc nyungc yietc doix, duqv maengc cuotv, se weic Tin-Hungh jaa-ndaangc mbuox, se dongh norm eix leiz. Naaiv bun mbuo mangc taux naaiv oc, yiem wuov Ging-Sou, mbuo daaih doqc mangc gaax wuov Tin-Hungh jaa-ndaangc mbuox nyei jauv. Yiem Ging-Sou wuov Tin Deic Douh oc, 6 zaang 5 taux 22 yiemc wuov. Tin Deic Douh 6 zaang liuz 5 yiemc taux 22 yiemc. Mienh maanh zoux waaic, wuov dauh gorngv, yiem wuov 5 yiemc wuov, Ziouv buatc yiem lungh ndiev mienh zoux waaic sic camv, hnyouv haaix zanc kungx hnamv cuotv waaic nyei jauv hnangv. Ziouv haiz hnyouv mun haic, hnamv nzuonx, feix duqv ninh maiv dungx zeix mienh maanh daaih yiem lungh ndiev. Ninh yaac nzauh haic. Ziouv gorngv, Yie oix fioux nzengc, guaatv nzengc yie zeix daaih nyei mienh, maiv bun yiem ndau-beih. Liemh mienh liemh hieh zoih, nyorng ndau nyei ga'naaiv caux ndaamv-lungh nyei norqc oix mietc nzengc, weic zuqc yie hnamv nzuonx, feix duqv maiv dungx zeix naaiv deix ga'naaiv. Mv baac Noyaa zoux duqv horpc Ziouv nyei. 9 yiemc, Noyaa gapv poux nzangv. Yiem naaiv mingh gorngv taux Noyaa nyei jauv-louc. Noyaa zoux kuv mienh wuov jaax lungh ndiev. Kungx ninh ganh maiv maaih dorngx daanh hnangv. Ninh haaix zanc yaac gan longx Tin-Hungh. Noyaa maaih buo dauh dorn, mbuox heuc Sem, Ham caux Yaafetv. Tin-Hungh buatc lungh ndiev mienh waaic jienv njiec, mienh kungx zoux doqc zoux orqv nyei sic hnangv. Tin-Hungh mangc lungh ndiev buatc baaic waaic nzengc, weic zuqc baamh mienh yietc zungv kungx zoux orqv nyei, zoux orqv waaic nyei jauv hnangv. Zoux orqv zoux waaic nyei jauv hnangv. Tin-Hungh ziouc gorngv mbuox Noyaa, Yie dingc hnyouv oix mietc lungh ndiev mienh, weic zuqc ninh mbuo zoux orqv sic buangv nzengc lungh ndiev. Mangc maah! Liemh ninh mbuo liemh ndau-beih yie oix mietc nzengc. Meih oix zuqc longc jiem haic nyei ndiangx gapv toux nzangv. Nzangv gu'nyuoz oix zuqc nqenx jienv yietc qongx yietc qongx nyei, yaac oix zuqc kungx, yaac oix zuqc longc ndau-ndiev nyouh haic nyei zung naaic jienv gu'nyuoz. Ga'nyiec, naaic jienv gu'nyuoz ga'nyiec. Naaiv toux nzangv oix zuqc hnangv naaiv zoux, hnangv naaiv nor zoux. Ndaauv 300 ndorqc, hlang 30 ndorqc. Oix zuqc gomv jienv nzangv-liuh. Nzangv-liuh oix zuqc leih nzangv sin 1 ndorqc hlang. Gaengh oix zuqc zoux yiem yietc bung nzangv-hlen hnangv. Naaiv toux nzangv oix zuqc nqenx zoux buo nzangh, gu'nguaaic, mbu'ndongx, ga'ndiev. Mangc maah! Yie oix bun mbiungc-suiv imx yiemx ndau-beih, yiemx daic yietc zungv yiem lungh ndiev maaih maengc nyei ga'naaiv. Da'faanh nangh nyei, maaih qiex nyei ga'naaiv oix zuqc daic nzengc. Mv baac yie oix caux meih laengz liuz ngaengc, laengz jiex ngaengc waac. Meih oix zuqc dorh meih nyei auv-jueiv caux dorn-mbuangz caux meih bieqc nzangv. Meih oix zuqc dorh nyungc-nyungc maaih maengc nyei ga'naaiv, liemh gouv liemh nyeiz, yietc nyungc yietc doix, bieqc nzangv weic caux meih njoux cuotv maengc. Nyungc-nyungc norqc, nyungc-nyungc saeng-kuv, caux nyungc-nyungc nyorng ndau-beih nyei ga'naaiv, yietc nyungc yietc doix oix dorh daaih lorz meih, oix daaih lorz meih weic njoux ninh mbuo nyei maengc. Meih mbuo oix zuqc zorqv nyungc-nyungc nyanc hopv bien bieqc nzangv, liouh jienv zoux meih mbuo nyei nyanc hopv, yaac zoux uix saeng-kuv nyei nyanc hopv nyei ga'naaiv. Tin-Hungh hnangv naaiv, hnangv haaix nor paaiv Noyaa yaac ei jienv zoux nzengc. Mbuo daux gaux. Yie mbuo zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv dorh yie mbuo ih hnoi nzuonx daaih fu-sux buoz-zaangc Ziouv yiem naaiv. Yie mbuo yietc zungv bun yie mbuo maaih hnyouv yaac maaih qaqv nyei fu-sux meih, yaac maaih cong-mengh fu-sux meih, yaac longc nzengc qaqv ceng Ziouv Tin-Hungh. Ih hnoi yie mbuo tov Ziouv bun yie mbuo haih zipv duqv Ziouv nyei doz, bun yie mbuo, bun yie mbenc nyei waac haih gorngv duqv maaih paaiv mengh nyei, maaih tongx dapc nyei bun muangx mienh muangx duqv bieqc hnyouv. Tov Ziouv Singx Lingh dorh jauv oc. Ziouv aac, zanc yie jouh Ziouv daux gaux dorh yie mbuo muangx Ziouv nyei doz. Dengv Yesu nyei mbuox, aamen. Hnangv naaiv ninh gorngv taux ndo wuov Tin-Hungh mbenc ziangx jiex ndaangc mbuox nyei waac caux sienx fim. Sienx fim se Noyaa maaih sienx fim. Noyaa benx haaix nyungc mienh? Ging-Sou gorngv Noyaa benx kuv mienh oc, wuov jaax lungh ndiev maiv maaih haaix dauh zoux kuv mienh. Mv baac Tin-Hungh ceng Noyaa benx kuv mienh. Liuz ninh ginv cuotv Noyaa mbuox yietc dauh hnangv, mbuox ninh nzauz nzangv hnangv, mv mbuox ganh dauh nzauz nzangv wuov jaax lungh ndiev. Yiem norm ziangh hoc mv maaih ganh dauh zoux kuv mienh oc. Hnangv naaic Tin-Hungh buatc Noyaa horpc hnyouv zoux kuv mienh, weic zuqc Noyaa hnangv zanc ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, Haaix zanc ceng Tin-Hungh hnangv mbuo ih zanc daaih ceng Tin-Hungh nor, yaac muangx Ging-Sou nyei waac nor. Liuz aeqv, Noyaa benx kuv mienh, Tin-Hungh cingx daaih jaa waac ninh, Tin-Hungh cingx daaih jiex ndaangc mbuox naaiv deix waac ninh. Gapv toux nzangv, oix zuqc longc nie, nyouh haic nyei nie daaih naaic jienv meih nyei nzangv, mv bun wuom haih bieqc. Nzangv oix zuqc hnangv nor zoux, oix zuqc maaih 300 ndorqc hlang, oix zuqc maaih mbu'ziex ndorqc hlang ndaauv, ndaauv ziex ndorqc. Aengx zoux jienv buo nzangh. Da'hnangv ih zanc mbuo bieqc domh nzangv naaiv oc, mbuo buatc wuov, ninh mbuo nyei กำปั้น naaiv oc, Janx-Taiv waac gorngv กำปั้น naaiv, hlo naaiv, i buo nzangh naaiv oc. Mv baac ih zanc baamh mienh zoux gau, Janx zoux gau maaih taux 10 nzangh nzangv ninh, buatc hlo haic. Yiem wuov, mbuo mingh Alaska fai Hawaii nor duqv bieqc mv baac nzangv aqv oc. Ninh mbuo mingh taux Seattle bieqc, mingh aqv, mingh taux Alaska, dongh mv baac domh nzangv naaic. Wuov, hnangv ih zanc Noyaa gapv nor, Tin-Hungh paaiv mbuox ninh maaih zuqc zoux buo nzangh, zuqc nqenx jienv, oix zuqc hnoi dapv saeng-kuv aengx dapv caux meih mbuo hmuangv doic. Saeng-kuv yietc nyungc yietc doix dapv bieqc bou nzangv, liuz bienh fuix dapv jienv nzangv bun zoux meih nyanc hopv. Mbungh jienv weic hnangv nor, yiem taux 40 hnoi 40 muonz oc, buangv mouh nzengc, hnangv norm mbong hlang jiex, wuom yiem buangv nzengc mingh liuz, mienh maanh daic, saeng-kuv daic, ziex nyungc lungh ndiev ga'naaiv daic nzengc, ndau-beih guaatv waaic nzengc aqv, mienh yiem daic nzengc. Wuom yiem naaiv hnangv nor, Tin-Hungh bun ndau-beih mbeux, wuom cuotv mbeux cuotv, gu'nguaaic aengx maaih lungh gaengh nqoi njiec, aengx dox njiec wuom. Hnangv naaic wuom camv, gu'nguaaic njiec ga'ndiev mbeux faaux, liuz wuom buangv jienv faaux lungh ndiev, yiem naaiv norm lungh ndiev naaiv, buangv jienv faaux, 40 hnoi 40 muonz buangv yiem jienv. Naaiv taux wuom yiem jienv faaux, Noyaa mbuo hmuangv doic ziouc bieqc nzangv mi'aqv. Wuom haih yiem aqv oc. Noyaa mbuo hmuangv doic bieqc nzangv mi'aqv. Naaiv wuom yiem jienv faaux, njoh jienv nzangv faaux, ninh mbuo mv daic. Naaiv diuh gouv naaiv daaih dongh mbuo maiv gaengh sienx Tin-Hungh oc, haiz gorngv yiem wuov loz-hnoi biux jiex koiv wuov oc, yie naaic gorngv daaih. Ih zanc mbuo doqc Ging-Sou daaih caux gauh mengh jiex mbuo doqc naaic piux jiex koiv oc, nyei gouv naaic. Mbuo doqc Ging-Sou naaiv, dongh naaiv buonv sou tin-deic douh naaiv oc, yiem Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau naaiv. Ninh gorngv cuotv waac hnangv zeix cuotv lungh ndau. Ninh oix mietc lungh ndiev, ninh ganh mietc. Heuc Noyaa, jaa waac mbuox Noyaa, oix zuqc gapv toux nzangv daaih njoux cuotv meih mbuo nyei maengc. Se dongh naaiv sienx fim caux zoux nyei sic, caux jiex ndaangc mbuox nyei sic. Tin-Hungh jiex ndaangc mbuox Noyaa, liuz Noyaa ei jienv zoux benx sienx fim. Hnangv naaiv, ih hnoi meih mbuo haiz Tin-Hungh mbuox meih mbuo fai? Jiex ndaangc mbuox meih mbuo oc, oix zuqc mbenc ziangx mbuo nyei hnyouv, oix zuqc ceng Tin-Hungh oc, oix zuqc hnoi-hnoi daaih ceng Tin-Hungh oc, hnoi-hnoi leiz-baaix daaih ceng Tin-Hungh oc. Mbuo zuqc mbenc ziangx mbuo nyei hnyouv hnoi-hnoi zipv Tin-Hungh nyei doz yiem mbuo nyei hnyouv. Hnangv naaic Tin-Hungh mbuox mbuo ih jaax hnoi, mbuo nyei sienx fim se yiem naaic. Mv baac wuov norm lungh ndiev wuov jaax hnoi, Noyaa nyei lungh ndiev naaic, ninh gapv toux nzangv oc, liuz ninh mbuo duqv maengc cuotv, liuz benx gorngv sienx fim yiem naaic. Liuz ganh dauh mv gapv nzangv nyei wuov deix, Tin-Hungh mv jiex ndaangc mbuox wuov deix zuqc daic nzengc. Mv maaih mienh maanh, mv maaih yiem lungh ndiev. Liemh saeng-kuv daic nzengc mi'aqv. Liemh ndau-beih yiem waaic nzengc mi'aqv. Wuov jaax lungh ndiev. Hnangv naaic yiem liuz oc, Tin-Hungh zoux waaic lungh ndiev bun mienh maanh daic nzengc, dongh naaic baamh mienh, norm lungh ndiev nyei mienh baeqc fingx daic nzengc, mienh maanh daic nzengc liuz, Tin-Hungh aengx gorngv, Yie naaiv mingh oc, yie caux Noyaa liepc jiex ngaengc waac, mv maaih mbiungc suiv-imx yiemx lungh ndiev. Yie mv bun mbiungc suiv-imx aengx yiemx nzunc lungh ndiev. Sueih mbuo baamh mienh gorngv mbuo mv muangx waac oc, mbuo ganh zoux mbuo ganh nyei maengc oc, mbuo ganh daic jienv mingh. Hnangv naaic, mbuo buatc norm guoqv caux norm guoqv mborqv jaax, mbuo mienh maanh daic. Mbuo norm guoqv oc, mbuo buatc ninh mbuo maaih longc congx haaix daix mienh, haaix buonv mienh daic, mbuo buonv daic ziex ziepc dauh. Hnoi-hnoi maaih daic jienv yiem oc. Mbuo naaiv lungh ndiev, mbuo naaiv deic-bung fai ganh norm deic-bung, hnangv norm deic-bung fih hnangv lorqc. Yietc hnoi naaic daic ziex laanh mienh. Cuotv seix nyei aengx cuotv jienv daaih, fu'jueiv faix cuotv seix cuotv jienv daaih. Liuz daic nyei daic jienv mingh, gox baan, mv zuqc gorngv gox, mienh gox mienh daic hnangv, mv baac zoux sic daix mienh nyei mienh naaic, mienh waanc mienh deix, mienh betv mienh deix, ninh mbuo daix mienh daic jienv mingh. Hnangv naaic cuotv seix nyei cuotv jienv daaih, daic nyei daic jienv mingh. Hnangv naaic bun mbuo mienh maanh oix zuqc hnangv nor zutc jienv mingh hnangv. Mbiungc suiv yiem aengx yiem lungh ndiev, mv norm lungh ndiev. Hnangv naaic Tin-Hungh gorngv caux Apc^laa^ham laengz waac. Tin-Hungh caux Apc^laa^ham, caux Noyaa laengz waac oc, gorngv zoux jangx-hoc oc, ih naaiv, gorngv ih naaiv mingh buatc wuov ndau wuov, janx waac gorngv rainbow oc, rainbow cuotv haaix ndau oc, jungx hungh cuotv haaix ndau nor, nyei waac yie liepc daaih bun meih mbuo. Buatc mv diuh jungx hungh yiem bung lungh oc, buatc guangc guangc nyei, nor jungx hungh wuov, nor yie liepc deix ngaengc waac. Naaic loz-hnoi Tin-Hungh caux Noyaa mbuo liepc deix ngaengc waac. Mbiungc suiv aengx yiem lungh ndiev yietc nzunc aqv. Wuom mv yiem lungh ndiev nzunc aqv. Liuz yie buatc mv diuh jung nor hnangv nor. Mv baac mbuo mv doqc Ging-Sou mangc mbuo mv hiuv oc loz-hnoi. Mbuo kungx hiuv duqv gorngv, o, jung oc, jung cuotv, jung daamx jienv naaic, m'bung ndau, m'bung ndau mienh maaih gu'nguaaz, mbuo kungx nor cai. Mv baac gorngv buatc jung cuotv, gorngv, o, naaic duqv mbiungc nyutc wuov, daaih cuotv diuh jung wuov, weic duqv hnangv nor. Mv baac zien-zien mv diuh jung naaiv benx Tin-Hungh nyei liepc nyei ngaengc waac caux Noyaa mbuo liepc nyei ngaengc waac. Se gorngv taux mbiungc suiv, mbiungc suiv mv aengx yiem lungh ndiev nyei waac, nyei ngaengc waac liepc daaih. Naaiv Tin-Hungh mbuox mbuo oc, yiem naaiv deix Ging-Sou nyei waac, ninh gorngv, dorh daaih bun mbuo hiuv nyei waac, introduction wuov, za'gengh zien-zien nyei sienx fim Tin-Hungh nor, sienx Tin-Hungh nor, sienx fim, za'gengh zien-zien nyei sienx fim yiem Tin-Hungh nor, oix zuqc sienx ninh longc ninh ganh nyei Dorn, ninh ganh nyei domh qaqv haih zeix duqv cuotv maanc muotc daaih. Yaac oix zuqc sienx Tin-Hungh maaih cong-mengh yaac maaih hnamv hlo haic. Weic Tin-Hungh kungx gorngv cuotv waac hnangv, Tin-Hungh nyei cong-mengh zeix cuotv maanc muotc daaih. Mbuo zien mbuo sienx fim mbuo sienx naaiv. Yiem Hipv^lu 11 zaang 6 yiemc taux 7 yiemc wuov, caux 13 e wuov yiemc wuov nqanx wuov, ninh gorngv, se gorngv mienh maiv maaih sienx fim, maiv haih zoux bun Tin-Hungh a'hneiv, weic zuqc haaix dauh daaih lorz Tin-Hungh oix zuqc sienx za'gengh maaih Tin-Hungh nyei, yaac sienx Tin-Hungh ceix zingh nyeic bun longc hnyouv daaih lorz ninh wuov deix mienh. Weic zuqc, weic Noyaa maaih sienx fim, Tin-Hungh cingx mbuox ninh mbungh nqa'haav hingv maiv gaengh buatc nyei sic. Noyaa taaih Tin-Hungh ziouc ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Ninh gapv koux nzangv daaih weic njoux ninh mbuo hmuangv doic, weic njoux ninh nyei hmuangv doic. Hnangv naaic, weic Noyaa maaih sienx fim, ninh dingc baamh gen nyei zuiz yaac duqv siouc caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei mienh duqv nyei buonc. 13 yiemc e wuov nqanx oc, naaiv deix zuangx mienh daic nyei ziangh hoc, ninh mbuo corc maaih sienx fim. Ninh mbuo maiv gaengh duqv zipv Tin-Hungh laengz bun nyei buonc, mv baac yiem go nyei mangc duqv buatc ziouc a'hneiv, weic maaih sienx fim oc. Ninh mbuo nzuonx seix ziangh hoc ninh mbuo maaih, corc maaih sienx fim nyei. Hnangv mbuo ni, mbuo nzuonx seix nor mbuo sienx fim ziangx fai? Mbuo zungv gaengh nzuonx seix oc, mbuo zungv gaengh cuotv norm baamh gen, mbuo sienx fim zungv mv maaih, zungv kungx haiz kouv haic, tov Tin-Hungh, Tin-Hungh mv tengx, daux gaux Tin-Hungh yaac mv tengx, nzaaix daux gaux yaac Tin-Hungh mv tengx oc. Hnangv nor hnangv, mbuo sienx fim zungv nzengc mi'aqv. Mbuo butv, yie butv baengc nor, yie maaih lamh mun nor, mbuo zungv sienx fim nzengc mi'aqv. Mbuo guaix Tin-Hungh aqv oc. Naaiv dongh mv deix mienh naaiv, ninh mbuo nzuonx seix ziangh hoc maaih sienx fim ziouc aengx maaih nyei, ziouc se maaih sienx fim nyei. Mbuo zuqc hnangv Noyaa, zuqc hnangv deix oc, hnangv deix mienh, dongh mv baac mienh sienx Tin-Hungh mienh, maaih sienx fim. Hnangv naaic mbuo maaih i diuc jauv oix dorh daaih gorngv taux Tin-Hungh hnangv haaix nor jaa-ndaangc mbuox baamh mienh nyei eix leiz. Tin-Hungh hnangv nor jaa-ndaangc mbuox baamh mienh eix leiz. Da'yietv nyungc, Tin-Hungh Hnangv haaix nor jaa-ndaangc mbuox mienh yiem ih hnoi? How does God warn people today? Se gorngv ih hnoi Tin-Hungh hnangv nor mbuox mbuo oc, mbuox mbuo sienx ninh sienx longx. Tin-Hungh ceng Noyaa zoux duqv horpc ninh oc. Kungx Noyaa ganh mv maaih dorngx daanh hnangv. Ninh mbuox Noyaa gapv nzangv, cingx daaih duqv Tin-Hungh jaa-ndaangc mbuox nyei waac mbuox taux ninh. Naaiv mbuo ih zanc nyei, ih zanc mbuo oix zuqc zoux horpc Tin-Hungh. Tin-Hungh jaa-ndaangc haih mbuox mbuo nor, mbuo buatc taux dongh wuov ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux oc. Mbuo haiz Ging-Sou gorngv liuz, mbuo zuqc ei jienv muangx jienv zoux. Mbuo zuqc bieqc jiu-baang, mbuo zuqc muangx dorh nyei mienh, muangx jiu-baang, mbuo ei jiu-baang nyei waac zoux bieqc jiu-baang. Mbuo mv haih cuotv Ging-Sou nyei waac. Mbuo ei jienv zoux, Tin-Hungh jaa-ndaangc mbuox mbuo, dorh Ging-Sou daaih longc, ei yiem mbuo sienx fim. Se gorngv mbuo nqemh Ging-Sou nor, mbuo ziangx mi'aqv. Mbuo nqemh Ging-Sou, mbuo mv haiz Tin-Hungh mbuox mbuo yietc nyungc. Ih zanc naaiv mbuo sienx Tin-Hungh naaiv hnangv nor. Ei wuov oc, Tin-Hungh longc mbuo zoux domh mienh nyei mienh, jaa-ndaangc mbuox, jaa-ndaangc njaaux mbuo nyei fu'jueiv maiv dungx zoux waaic sic. Mbiv, Tin-Hungh jaa-ndaangc mbuox mbuo se dongh yiem ninh nyei waac njaaux njiec weic bun mbuo haih zieqv duqv ninh nyei hatc maaz. Sic, Tin-Hungh haih caux mbuo gorngv waac bun mbuo haih muangx duqv haiz, se dongh mbuo daux gaux caux ninh nyei, caux ninh yiem fatv nyei ziangh hoc wuov. Ndic, Tin-Hungh haih longc mienh caangh laangh nyei waac yiem mbuo zoux sienx Tin-Hungh nyei m'jangc dorn fai m'sieqv dorn jaa-ndaangc daaih mbuox mbuo. Naaiv deix mienh maaih sienx fim nor, ninh mbuo daaih mbuox mbuo, yiem jiu-baang gu'nyuoz. Ninh mbuo caangh laangh liuz, ninh mbuo daaih mbuox mbuo gorngv haaix nyungc zoux duqv horpc, haaix nyungc zoux mv horpc yiem jiu-baang gu'nyuoz. Mbuo yaac zuqc muangx oc, mbuo zuqc gan nyei. Hnangv naaic, yiem Tin-Hungh jaa-ndaangc mbuox nyei jauv se yiem leiz-baaix horqc nyei fin-saeng, aengx caux fin-saeng zunh doz nyei waac daaih mbuox mbuo duqv hiuv. Mbuo sienx nyei fai? Mbuo nyei leiz-baaix horqc, mbuo yaac oix zuqc hoqc liuz mbuo zuqc jangx jienv. Fin-saeng zunh doz, zunh gorngv nyei waac mbuo yaac zuqc jangx jienv. Se weic zuqc haih tengx duqv mbuo. Naaiv Tin-Hungh jaa-ndaangc mbuox mbuo nyei waac yiem naaiv nzengc mi'aqv. Maaih leiz-baaix horqc jiu-baang, taux leiz-baaix hnoi mbuo maaih leiz-baaix horqc, mbuo zuqc mingh, zuqc mingh bieqc leiz-baaix horqc, zuqc mingh caux jienv yiem wuov leiz-baaix horqc, bieqc leiz-baaix horqc duqv hoqc hiuv, duqv haiz, duqv hiuv ndaangc. Mv zeiz daan kungx mbuo zuov jienv leiz-baaix ziangh hoc mbuo daaih zoux leiz-baaix muangx doz hnangv, nduqc dauh nduqc nyungc hnangv, nduqc nzunc hnangv, mbuo mv gaux. Gorngv jiu-baang maaih leiz-baaix nyei zien hnoi ziangh hoc naaiv, mbuo jiu-baang maaih leiz-baaix horqc, mbuo zoux jienv daaih bieqc leiz-baaix horqc, yiem leiz-baaix horqc wuov mbuo aengx hoqc duqv gauh camv. Hnangv nor Tin-Hungh mbuox mbuo nyei waac yiem naaic. Tin-Hungh oix jaa-ndaangc mbuox mbuo weic mbuo diev kouv yaac maaih nzauh haic nyei naanc zingh nzaic, maaih nzauh haic nyei naanc zingh nzaic. Naaiv mbuo oix zuqc maaih sienx fim nor, mbuo yietv maaih nzauh nyei naanc zingh nzaic naaic, mbuo maiv gamh nziex oc. Naaiv se mbuo diev duqv hingh, mbuo diev duqv. Ging-Sou gorngv haaix dauh diev duqv jiex liuz naaic norm ziangh hoc, mbuo ziouc duqv hingh aqv. Mbuo ziouc duqv wuov norm ningv aqv. Tin-Hungh, mv zeiz gorngv mbuo sienx liuz Tin-Hungh mbuo nyungc-nyungc mbuo njien-youh nzengc loh. Mbuo nyungc-nyungc mbuo dunh yunh loh, perfect loh, mbuo mv maaih yietc nyungc daaih hoic mbuo fai, mbuo mv zuqc butv baengc fai, mbuo wuon-baengc mbuo mv zuqc butv fai, mv zeiz hnangv nor. M'daaih pou-tong daaih fih hnangv nyei. Mbuo sienx liuz Tin-Hungh, Ging-Sou gorngv mbuo diev duqv hingh, jiex liuz norm ziangh hoc, jiex liuz norm qangx, mbuo duqv Tin-Hungh norm ningv yiem waaic tin-dorngh mbuo oix bun mbuo, bun maaih sienx fim nyei naaic. Njiec Tin-Hungh yaac longc cing-nzengc nyei Singx Lingh dorh mbuo dorh jienv oix jaa-ndaangc mbuox mbuo oix zuqc doix-dekc caux waaic nyei sic caux zuiz. Mbuo zuqc doix-dekc jienv caux zuiz nyei jauv, caux waaic nyei sic mbuo mv dungx zoux. Doix-dekc caux zuiz nyei jauv mbuo mv dungx zoux. Mbuo Tin-Hungh jaa-ndaangc mbuox mbuo se yiem naaiv deix yietc zungv oc, waaic sic fai doix-dekc caux mbuo zoux zuiz nyei jauv. Mv dungx bun mbuo haih zoux zuiz. Mv dungx dorh waaic nyei sic daaih zoux longc yiem mbuo ganh nyei maengc fai longc yiem mbuo nyei gorx-youz, yiem mbuo jiu-baang doic nyei nza'hmien maengc nyei gu'nyuoz. Mbuo zuqc longc zoux longx nyei sic, gorngv horpc nyei jauv, orn duqv hnyouv nyei waaic nyei jauv yiem jiu-baang gu'nyuoz, laanh caux laanh. Naaiv mbuo maaih sienx fim yiem naaiv, mbuo zoux sic cuotv. Da'nyeic nyungc, Tin-Hungh jaa-ndaangc mbuox nyei waac, se ninh gorngv, hnangv nor, yiem eix wuov, Yesu Giduc jaa-ndaangc mbuox mbuo nyei waac yiem naaiv Matv^taai da'7 zaang 24 taux 27 yiemc wuov. Hnangv naaic, haaix dauh haiz liuz yie naaiv deix waac yaac ei jienv zoux, se hnangv yietc dauh cong-mengh mienh gomv biauv, gomv biauv la'bieiv-mbaengx gu'nguaaic, duih domh mbiungc, wuom hlo guaatv, borngz domh nziaaux buonc biauv, biauv yaac maiv mbaang, weic zuqc gomv la'bieiv-mbaengx gu'nguaaic. Mv baac haaix dauh haiz liuz yie naaiv deix waac yaac maiv ei jienv zoux, ziouc hnangv dauh mienh hngongx mienh nor. Naaiv dauh gomv biauv yiem sai-ziou gu'nguaaic, duih domh mbiungc, wuom hlo guaatv, borngz domh nziaaux buonc biauv, biauv ziouc mbaang, lomz-lomz nyei mbaang mi'aqv. Hnangv naaic, mbuo maaih sienx fim hnangv dauh mienh gomv biauv yiem la'bieiv-mbaengx gu'nguaaic, wuonv nyei. Mv baac mbuo mv maaih sienx fim, mbuo sienx Tin-Hungh naaiv mbuo mv maaih sienx fim, ninh gorngv hnangv dauh mienh gomv biauv yiem wuov sai-ziou ndui gu'nguaaic, gorngv mbiungc taux, wuom hlo guaatv, wuom mienv hlo deix guaatv, benx zuqc yiem ndoqv-hlen maah. Wuom hlo guaatv ninh lomz-lomz maiv mbaang mi'aqv. Maiv maaih gorn-baengx weic zuqc mv maaih gorn-ndoqv longx, weic zuqc bangc sai-ziou hnangv. Dongh wuov guaatv, wuom maiv haih guaatv wuov norm wuov dauh wuov, ninh gomv yiem la'bieiv-mbaengx gu'nguaaic weic zuqc ninh zuqc daaih la'bieiv daaih, zuangx caa daaih longx gorx, wuonv nyei, wuom guaatv zungv maiv mbaang. Dongh naaiv nyungc sienx fim oix mbuo hnangv naaiv zoux oc. Tin-Hungh jaa-ndaangc mbuox mbuo se hnangv mv deix i dauh mienh gomv biauv nor. Mbiv, Tin-Hungh jaa-ndaangc mbuox mbuo oix zuqc doix-dekc nyiemc zuiz caux zuiz nyei gong-zinh. Nyiemc zuiz caux zuiz gong-zinh yiem Lomaa da'6 zaang 23 yiemc. Weic zuqc zuiz nyei gong-zinh se bun mienh zuqc daic, mv baac Tin-Hungh baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic se mbuo caux mbuo nyei Ziouv Giduc Yesu juangc maengc ziangh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo, Tin-Hungh baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic se hnangv, mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz nor, Tin-Hungh bun mbuo yietc liuz duqv ziangh oc, mbuo nyei lingh wuonh yietc liuz ziangh jienv. Mv baac mbuo mv nyiemc mbuo nyei zuiz, mbuo yiem baamh gen, mbuo zungv ndortv nzengc mi'aqv. Mbuo zoux zuiz jienv mingh, mbuo mv hiuv duqv, mbuo doix-dekc Tin-Hungh oc. Mbuo baeqc sienx gau Tin-Hungh, mbuo doix-dekc caux Tin-Hungh. Tin-Hungh yaac mbuo guangc zuiz mv oix guangc, meih zoux zoux jienv mingh oc. Hnangv naaic bun mbuo mv haih duqv yietc liuz maengc. Sic, Hipv^lu Sou da'2 zaang da'4 yiemc. Tin-Hungh ganh yaac zoux zorng-zengx. Ninh zoux jangx-hoc gorngv caux mbuoqc horngh nyei sic camv nyei, yaac zorqv yiem Singx Lingh daaih nyei zingh nyeic ei ninh ganh nyei za'eix ceix bun mbuo, fai ceix bun mienh. Tin-Hungh jaa-ndaangc mbuox mbuo se dongh naaiv. Tin-Hungh zoux nyei zorng-zengx, ninh jaa-ndaangc mbuox mbuo oc, jaa-ndaangc caux mbuo mbuoqc horngh nyei sic, ninh zoux nyei mbuoqc horngh sic, zorqv Singx Lingh ceix bun nyei zingh nyeic bun mbuo, bun mienh. Tin-Hungh maaih nzoih. Setv mueiz oc, yiem Tin-Hungh nyei buonc, ninh dorh yiem daaih jaa-ndaangc mbuox mbuo. Ninh yiem dorh mbuo jaa-ndaangc dorh daaih bun mbuo hiuv fai Tin-Hungh nyei buonc aqv. Haaix dauh gorngv Tin-Hungh mbuox mbuo, mbuo mv muangx, liuz yietv taux ziangh hoc mv dungx guaix Tin-Hungh, mv dungx guaix meih nyei zunh doz nyei mienh, mv mbuox jiex yie fai? Yie ba'hnyangx, njang-hnyangx, duqv i hnyangx jiex daaih, yie haiz maaih dauh youz nor ninh mbuox yie, gorngv mbuox yie, gorngv mv daan mbuox yie lorqc, maaih i ziex dauh yie mbuo yiem norm ziouc, maaih i ziex dauh yiem wuov caux jienv ninh gorngv, Yie mv haiz jiex zunh doz nyei mienh gorngv jiex mbuox yie a'nziaauc nyei jauv, hienx nyei jauv oc, mv haiz gorngv jiex mbuox yie. Ni, mv dungx guaix oc, gorngv mv haiz mbuox jiex, mbuox nyei. Ih zanc yie mbuox nyei, gorngv mbuo zipv duqv nor, mbuo zipv nor, mbuo zipv daaih longc. Mv dungx guaix taux ziangh hoc. Mbuo zoux cuotv, mbuo zoux zuiz, mbuo mv dungx guaix gorngv zunh doz mienh mv gorngv jiex naaiv nyungc jauv. Zinh ndaangc wuov dauh yaac, zinh ndaangc maaih nzunc yaac gorngv jiex, lauh aqv, 10 lengh hnyangx jiex daaih. Ninh gorngv, m'dauh naaic zunh doz mv haiz yiem jiu-baang, zunh doz leiz-baaix hnoi zunh doz mv haiz gorngv jiex nziaauc jauv. Maaih doic ninh, ninh maaih nziaauc jauv, ninh maaih zoux nziaauc jauv yiem ninh ganh mi'aqv oc. Ninh se mv gorngv maah. Ninh se mv mbuox mbuo maah oc. Mbuo zuqc gorngv, gorngv zuqc yie ganh nyei. Hnangv naaic, taux gorngv sic ziangh hoc, ninh corc oix zoux henv nyei. Mienh gorngv mbiuz longc ngaengc duqv norm m'nqorngv oc, se dongh naaiv. Mv baac mbuo zoux zuiz nor, mbuo nyiemc maiv nyiemc meih zuiz cuotv nor, taux ziangh hoc mv duqv longx. Taux ziangh hoc Tin-Hungh za'gengh haih dingc mbuo nyei zuiz. Naaiv benx a'nziaauc nyei jauv, benx hienx nyei jauv, Tin-Hungh nzorng jiex. Tin-Hungh gengh mv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv jiex. Zien-zien nyei sienx fim se haih zieqv duqv yaac oix zuqc sienx dingc sienx wuonv nyei yiem jaa-ndaangc mbuox nyei sic. Noyaa sienx wuonv sienx dingc, borqv jiex mbong ndaauv nzangv, gapv ninh nzangv, naaic ninh nzangv. Noyaa mv nzang lorqc. Ga'hlen mienh gorngv Noyaa mv nzang. Zien-zien sienx fim se hnangv nor, oix zuqc jaa-ndaangc sienx. Mbuo oix zuqc hnangv Noyaa nor sienx duqv wuonv, sienx Tin-Hungh jaa-ndaangc mbuox nyei waac. Taux ziangh hoc ninh ziouc duqv hingh aqv, fai ziouc duqv njoux aqv. Dongh naaiv oc. Part of God's love for us comes in the form of warnings. Genuine faith recognizes and responds positively to these warnings. Mbuo sienx naaiv oc, yiem ih zanc norm ziangh hoc, mbuo mv dungx zoux hnyouv ngaengc oc. Mbuo sienx liuz mbuo zuqc zoux hnyouv mau, mbuo zuqc ei Ging-Sou nyei zoux. Mbuo haih zoux duqv nor, oix zuqc zoux nzengc 100% oc, 100% ei nzengc Ging-Sou. Mv zeiz gorngv 99 hnangv yaac mv gaux, oix zuqc sienx 100, oix zuqc sienx 100%. Mbuo sienx Tin-Hungh hnangv. Gorngv mbuo an haaix tei oc, mbuo jaax haaix tei faaux mbuo biauv naaic, mbuo faaux mv taux gu'nguaaic setv mueiz nyei kang mbuo haaix nor haih duqv taux mbuo biauv-ngorc, haaix nor mangc duqv taux mbuo biauv, haaix nor faaux taux mbuo biauv-ngorc. Mbuo faaux taux leih kang nor mbuo mv haih caaiv mbuo nguaaz, mbuo daaih zuqc njiec. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh fih hnangv nyei. Gorngv mbuo sienx jienv dien hnangv, sienx camv naaic nyauv haic, nqemh sienx camv nyungc naaic nyauv haic, muonc haic, mv zuqc sienx longx lorqc. Hnangv hnoi nyei gorngv nor, ninh se gorngv sienx Tin-Hungh oix zuqc hnangv nor nor zoux. Maaih dauh gorngv mbuox ninh, meih hnangv nor sienx naaic nyauv haic, muonc haic oc. Sienx Tin-Hungh haiz sienx duqv muonc haic, nyauv haic. Hnangv nor gorngv, zien-zien se mbuo zuqc sienx nzengc ninh, zuqc sienx muonc nyei, mv dungx nqemh naaic nyauv oc. Mbuo sienx Tin-Hungh naaiv hnangv nor, taux ziangh hoc mbuo duqv hingh aqv. Noyaa duqv maengc cuotv oc. Hnangv nor, mbuo yaac fih hnangv nyei oc, mbuo zuqc ei jienv hnangv Noyaa nor sienx liuz taux ziangh hoc mbuo duqv hingh aqv. Jiex daaih mbuo borqv jienv mbuo nyei wuov bieqc mengh fienx oc.